Voice One North East puila laibuma swiya thangwi tongo Astobol playground o bubagrani twijulmung bai. Obo tangwi One North East One Voice omo hai khlainani nangkha, obono kisa sukurwi sagrai sir. Belai belai khe hambai chini media teams rokno, tai norokno belai kha bai khuk bai lamsogo tinini obo hai aswk chini je historic eba oitihasik sal wngnani thangwi tongo One North East, One Unity je theme eba kok sajagwi tongo, ei karone no sajak tongo. Tamni hwnkhe chwng saimano, this is the first time ever history o je North Eastern region ni joto je top leaders rok thansa khlaiwi kaisa platform, kaisa entity, kaisa political party wngnani thangwi tongo hai se. O political party wngmani bisingtwi chwng agi hwnkhe tamo tongmani Tripura hasteo kunu problem wngkha hwnkhe Tripura rajyoni je hani bwsarok simi kok tisao. Agi tamo tongmani Meghalaya o problem wngkha hwnkhe Meghalaya ni hani bwsarok simi kok tisao. This time hwnkha hwnkhe entire North East jeta thansa wngkha, Tripura hasteo kunu problem wngkha hwnkhe Meghalaya o kok tisanai, Nagaland o kok tisanai, Arunachal Pradesh o kok tisanai, obo hai khe Manipur o kok tisanai. Ar Manipur hai jaga state o bo problem wngkha chwng Tripura kok tisanai, North East ni entire team kok tisajaknai hai se. Oboni bisingtwi je Government of India chwngno always marginalize khai tongmani, neglect khai tongmani, ignore khai tongmani, o voice tabuk tai ignore khainani bongni kunu shokti tongla khai se. Karon tangwi hwnkha hwnkhe North Eastern region no total 25 ta seat tongo out of 545 je Lok Sabha ni bising. E 25 belai belai khe important, kebo sorkar jodi Government of India o tongnani hwnkhe chanani hwnkhe hai se. Tini o je One North East wngwi tongmani thansa wngwi chwng belai khe khatung khajangjak, tongthokjak, sara Tripura ni Tiprasa rokni je agini Greater Tipraland ni kok hwndi, chini Tripartite Accord ni kok hwndi, Tiprasa ni je jwngjal ni kok hwndi, tabuk sudu Tiprasa leader simi kok saliya, chini bagwi tini Meghalaya ni Mukhyamantri Shri Conrad Sangma sir hai tongo, chini bagwi tini Nagaland ni former minister Monomo Kikon sir hai tongo, chini bagwi tini Daniel Langthasa je People Party of Assam ni hai tongo, chini bagwi nini kwbangma top top leaders rok phai tongo hai se. Borok Tiprasani jwngjal, Tiprasani kostoni bagwi kok sanani bagwino phai tongo. I hope bwskangni salo tei bisi dwglak Tiprasani je lama mannani thangwi tongmani abo belai khe tai dwgliya sampa kha hai se. Tini bwswk rok gathering agin 1 lakh target khai tong gathering as per ani oro je report, jehetu ang no abo naikolwi tongmani ba, je gari rokni matters no twi prai gari sim se 3000 plus ani oro list sok paikha hai se. 3000 o chwng 25 jona khai rom khaisa 75,000 hai. Tai o Agartala o tongnai pasapasi je gana gini tongnai pura rom khangkha 1 lakh porjonto cross khai thangnai hai se. O mat do chwng tini chakrwnani mojonto jaga se tonglak hai se. Law and order o joto IPFT phuru je gunugul wngma hai, omo hai tonglak na bwle? Na, abo hai kunu kwrwi, chwng peaceful. Tipra Motha always no believe khaio peace and harmony. Tai chwng kunu dino violence no support khaya. Borongso chini party o nukkhana bwswk jora twi system, bwswk jora twi ekta nini rule mote cholio, chwng always no system tai peace khai cholinani bagwi no chwng wngkok hai se. And je tabuk chwng demand khai tongo, within the framework of the constitution ni bisingo no chwng demand khai tongo. Constitution bairani kok no chwng kunu dino saya. Songbidan no maniwi, songbidan ni kok ni bisingtwi no Tiprasa no phiyokmung rwdi hinwi chwng Bharat Sarkar no bo appeal khai tongo hai se. Hambai.